Kalau masih ingat betul ketika Mbah Mun mucal di antara yang diterangkan kena opo Sakban darani ruwah. Ruwah itu dari bahasa Arab arwah, terus dijawakan jadi nopo ruwah. Karena di antara tradisi Indonesia itu mengikuti Yaman, di Yaman itu ada kholnya Nabi Wasinten Hud, dan itu pada waktu nopo Sakban, sehingga kiai-kiai Jawa kalau kirim doa itu dibarengkan pas nopo Sakban atau nopo ruwah. Kalau masih inget teng kampung kula nurian kiai ku kesel ngeruwah. Mergo kadang sedina undangan ping 2 ping 3. Ya nak 20.000 mun lumayan lah 20.000. Ajane kiai RT 20.000 ngoten. Ya kadang 10.000, nak wong lomo ya 50.000. Sampai kiai ku niteni iki lomo iki medhit. Jadi senine dadi kiai ini kadang-kadang nggih biji wong. Nah, kula niku mun kiai tenan, jadi cara berpikir positif. Kula nu seneng ketemu wong medhit di wong lomo. Wong lomo niku ora didolim, mau nyalami templek 100.000 njaluk swarga. Ora didolim. Nah, wong medhit tak ampun mboten enten hak napa? Adan. Terus kula dadi kiai ini tak ilmone, nek ketemu wong medhit itu ngringakno napa? Hisab. Nah, nek ketemu wong lomo nyalami templek 100 juta sampean bingung. Mbok go wayah wong ora ikhlas. Pokok bangun pondok kadang rada santri ditabung ning bank kok digugat ning akhirat. Bingung, soalnya ketemu wong lomo iku bingung. Nah, alhamdulillah kata umat sing napa medhit. Syukuri mawon, syukuri. Terus memang jadi kiai itu udah latihan mengelola hati. Kalau niku pengagum kitab hikam. Kitab hikam itu kitab yang melihat sesuatu itu ya baik-baik saja. Masyhur ketika hikam mata atoka asyadaka birroh wa mata mana'aka asyadaka nabo qahra. Ketika Allah memberi yang kamu minta, berarti Allah ingin memperkenalkan dirinya sebagai zat yang baik, al-barru, yang sangat apa? Baik. Ketika Allah kamu berdoa tidak mustajab, kamu harus bangga dengan Allah. Berarti zat yang qahar, yang keren, yang enggak mudah dirayu-rayu, diintervensi. Lho kula misalnya itu pangeran tiap donga sebadanin kula ya isin. Pokoke pangeran kena diatur. Lha niku musibah, misalnya sing elek-elek yo bojo ayu keturutan. Niku bagi keluargane kan musibah. Wong lanang elek melarat, ndonga yo ayu anak wong sugih keturutan. Musibah gak bagi kelompok yang lainnya? Musibah. Tapi baru kayak gak mandi. Niki hak-hak orang cantik niku terlaksana. Maksudnya orang tok wong elek sing melarat niku baru kayak mboten apa? Mboten mandi. Terus sikam itu kalau riyen ana ngaras-arasen ya mangkel, tapi tangan-tangan nggih sae. Andikan semua pakar nuklir niku semangat nggih rumus itu dunia sudah rusak karena akan terumuskan hal-hal yang super dahsyat. Baru kayak ngantor maca koran, jagungan, ngerumpi, akhirnya gak banyak penemuan. Akhirnya dunia ini tidak banyak kerusuhan dan kerusakan ya. Loh faktor genetik itu pakar gen itu nak ngotak-ngatik sama ini soal di cloning. Baru kayak males akhirnya tidak banyak rumus tentang nopo cloning. Terus ketika Allah menghendaki sesuatu yakinlah subhanaka ma khalaqna wa rabbana ma khalaqta hadza nopo batilan subhanak. Terus sesuatu yang dikehendaki Allah itu pasti baik-baik saja. Ini kalau mendesak menjelaskan ini karena sekarang orang itu mulai dikti Allah ribet, jadi pangeran mulai diwarai, mulai diulang kulatu alimuna wa napa bidinikum. Jadi kegagalan itu bukan dianggap hikmah tapi dianggap masalah. Riyen bukan para nabi itu donga, Nabi Musa itu donga, itu kalimu wah, itu disebadani ngenteni 40 tahun. Jadi nak Joko donga untuk bojo selawe ya kok payune piro. Tambahi 40 mawon 65 nggih. Niku Nabi Musa donga. Donga niku sangka donga disebadani niku ngenteni pinten? 40 tahun. Jadi ngalahno Firaun ngenteni 40 tahun. Tarung kalah biasa riyen Nabi. Yakunul harbu bainana wa bainahu sijal. Kita kalau perang itu ya kadang menang kadang kalah. Watil kal ayam nudawiluha napa. Dan itu dulu gak masalah. Ya sekarang ketika kita NU kuat harus menang. Kulo celing dipeseni Mbah Mun tilkat darul akhiratu nas'aluha lil ladina la yuriduna ulwan fil ardi wala napa fasada. Terus agama ini tidak untuk menang-menangan. Terus kulo badhe cerita sing paling pokok niki jaga hati. Maksudnya jaga hati itu
Dawai Rasulullah, kalau kamu ingin ikut sunnah saya, kata Nabi, itu gampang. Kamu antus bihawatum siya walisa bikol bihawisun ala hadin fafal wadhalika min sunnati. Jadi anut Nabi itu gampil. Bukan kedah serius-serius banget terus sholat tahajud 13 rakaat itu malah bingung malaikat. Wong tahajud kok 13, itu jenenge witir. Mulane malaikat yo debat. Nah ana wong tangi turu sholat 13 rakaat. Cara sampean dadi malaikat barani tahajud ta witir. Niku Imam Syafi'i ngaten ngendikan ya huwa tahajud. Salat ba'da naumi jenenge tahajud. Ana ulama darani iku witir piye jumlahe 13. Lah niku nek dibawa teng LBMNU ya ribet. Sampeyan tangi turu terus salat 3 rakaat itu jenenge tahajud napa witir? Cara partai mriki no. Witir apa tahajud? Berarti sampean yo nakalan kepentok ganjaran. Maksudnya dua-duanya itu kepentok ganjaran tahajud mbek witir apa memilih salah satu? Melihat itu sholat dan naum disebut. Nah, melihat jumlahnya ganjil disebut witir. Mulane mubalek teng Indonesia atau muadzin atau bilal niku pangerane diterangno. Teng Indonesia ribet, pangeran diterangno. Padahal pangeran ya alamus sirra napa? Wah. Itu kalau kita terawih itu mesti bilalnya. Kalau sini namanya apa? Yang muadzin, yang ngomong terus itu. Bilal. Itu kalau setelah terawih kan witir 3 rakaat. Jadi dimulai 2 rakaat. Karena 2 ini ganep. Itu kan nggak bisa dikatakan apa? Witir. Makanya pengumumannya itu shollu sunnatan minal witri. Rakaat ini. Ya rada aneh secara terkait. Ya Allah, ini sholat bagian dari witir, tapi pemanasannya 2 rakaat. Jadi orang Indonesia itu, padahal misalnya kelirulah, ya Allah berso lah, nah paket itu paket apa? Witir. Tapi ini kan kasihan, malaikat sing nulis sih, darani witir kok rong rakaat, darani rawitir, orangnya punya niat nambahin 1. Segi setengah-tengah redaksinya solu sunnatan minal witri. Kamu nggak boleh mengatakan solu sunnatal witri, tidak boleh. Prakteknya hanya 2 rakaat. Ini sebelum Ramadan sampai tak warai. Terus kancane Habib Muhammad ora pinter sini wong. Jadi redaksinya solu sunnatam, ya sholatlah kalian paket minal witri. Jadi ini sunnatan sing minal witri paket sebagian dari witir. Yang sebagian itu sekarang bentuknya rokaaten. Jadi kemana malaikat itu nulis niki witir tapi pemanasannya 2 rakaat. Namanya dia ribet. Makanya terus perdebatan tentang fikih. Niku nak sholat witir carane piye? Apa langsung 9 rakaat apa 11 rakaat apa 13 rakaat? Niku lama nak mun kadung ngotot ya muni pokoke 11 paling apik. Tapi neng Sahih Muslim 13, iku sing loro iku dia Isya. Oh, no, semua kalah, kadung ngomong mau kalah. Sing tak sampean iku ora usah mikir. Gak mikir debat, pokoke witir iku ganjarane swarga. Niku paling enak nek semoga. Wong nek sahabat ulama niku ora penting debat iku witir tahajud. Pokoke walese witir iku mlebu walese seneng HP iku mlebu swarga. Walese seneng kiai mlebu swarga. Terus ukuran seneng piye iku seraro. Tapi kalau minta lah dilatih, kalau nyuwun alumni pondok mriki, yang ben nak ada umat, gua kabeh iku barokah. Umat sing lomon nggih barokah, sampean saged mentasarufkan uang itu untuk kepentingan agama. Sing medhit ya barokah, kanggo sampeyan ben gak kakean napa bisa. Mergo wong ngekeki iku yo kaya tuku. Dadi nek ngekeki 1 juta mosok Habib Ahmad Gus Ba tak salam minta beli 1 juta pun rokok di Barno mesti nyate ngono yakin. Mau ana kulo nanti salam minta beli jam nganti 50 juta. Aduh kakean iki. Nak gak jodoh ngakno tak tompo, tidak jodoh ngakno mah aku lah. Engko mbok gugat ning akhirat ta ngono. Gak Gus ikhlas yo wis nek ikhlas gelem aku. Orang seperti ini sebelum rokok gugat gak kira-kira. Enggak jawab ya. Sampai ngekei duit aku 50 juta, terus pun rokok tak baru, sampai gugat gak gitu. Apa gunanya tak salam minta beli 50 juta? Ya kalau akhirnya membiarkan saya masuk neraka. Maksudnya sing zaman kebanyakan kan sudah dikiai, tak warai ben ikhlas. Nah orang sing salam tembak ya alhamdulillah, boten ya alhamdulillah karena itu ngeringatno napa hisab. Pun disyukuri mengen so alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli.
Kalau nanti di konco khusyuk, nak ketemu ngayu rawani, nak ketemu itu elek wani. Terus dia ngerasa wali. Nak ketemu elek, gue enak gus gak dosa, berkok gak sahabat. Aku ini lo cangkemmu, ketemu elek dosanya ngenyek ngapur. Tak takoi. Dia nak ketemu ngayu dosanya sahabat, nama elek dosanya. Akhirnya dia cerita. Masa aku sampai wong tune metu sahabat, lu malah dosane luwih gede ngenyek wong yu. Jadi ketemu wedok ribet. Nah, yu dosane sahabat, nah elek dosane ngenyek. Terus kita cari solusinya istighfar itu. Tapi intinya kita harus belajar fikih itu detail. Napa belajar fikih napa detail. Terus masuk malam niki kalau betul kitab ya Anatut Thalibin juz kali, jangan kalau sengaja bawa. Untuk memastikan bahwa cara-cara seperti ini mendoakan orang yang sudah meninggal niku sanate mutasil. Kalau imut, kalau berkali-kali mengingatkan kecil kulo nu sering dijak ziarah teng Mbah kulo Fatimah. Mbah kulo Fatimah kulo sering cerita Habib Ahmad, Mbah kulo Fatimah binti Idrus bin Umar bin Arabi, terus misalnya niki Habib Pasuruan. Bapak kulo niku Ki Nur Salim bin Nur Samri niku Mbah kulo saking bapak niku seneng poso. Wal tirakat. Niku riyen niku alhamdulillah niku ngendikan niku anak putuku wis rasa tirakat tak tirakat. Jadi kula nu asline yo kepengin tirakat ibu dilarang ya alhamdulillah. Jadi kaya Habib Ahmad nak tirakat teman-teman cara kula dirugi. Rugine ngeten sampean tak critane wong-wong saleh meneh sing putune Kanjeng Nabi dijamin walladzina amanu wa taba'atuhum dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim. Jadi misalnya Ki Abdul Ghani kok swarga kelas A. Iki sing putu-putu sing amatir iki kados Mustofa ngene iki. Niku misale swargane kelas C, niku diunggahno ning kelas A. Senajan to ngamale pas-pasan. Mergo ngregani napa? Baik. Jadi ki rugi asline tirakat itu mergo tirakat kok pakete melok. Baik. Terus jadi ya putu, mulane itu hakik putune wong alim dora alim perkarane yo niku dadi dianggap barokah bae. Cuma bae iki wate piro nek Kanjeng Nabi karuan nganti turunane ila yaumil qiyamah mbahmu ketok turun 7 wis tuntas. Masalahnya kapasitas ini. Sehingga kalau akhirnya ketika pun dewasa, kalau nanti khatam Quran pas badhe ngapalaken niku. Nah, yo tahu poso kalau dikon poso ya poso. Aku tahu poso 40 dina. Jadi kalau yo tahu tirakat. Gara-gara tua-tua tidak ada nih bapak. Wis ditirakati mbahmu tapi putumu wis sing tirakat. Waduh ribet gitu. Tapi pun kula lampahi. Terus kula nanti pas khatam nanti puasa 40 hari nyukuri khatam Quran. Ini kula cerita mawon. Terus kula masih imut ketika sering ziarah teng mbah. Gusti bapak ngendikan wong sing ora apik mbek wong tuane zaman urip. Ketika wong tuane kabundut kok dadi apik sering mendoakan itu kutiba baron di walidahi dia masih ditulis sekarang berstatus baik meskipun dulu kurang baik, apalagi kalau yang dulu sudah baik sekarang tambah apa? Baik. Dulu itu saya membaca teks itu, nanti kalau bacakan di ini yang fotokopi yang saya bawa di kitab Ianah. Tapi sausai kulo ngaji teng Mbah Memun terus sering ketemu para habaib, para ulama kulo istifadah. Teori itu pasti benar. Saya ulang lagi pasti benar. Karena orang yang zaman Nabi Muhammad SAW sugeng dan tidak iman, itu setelah Nabi wafat atau intaqala ila rafiqil a'la kok dia iman. Imannya makbul atau mardud? Makbul. Artinya orang sespesial Nabi saja yang zaman sugeng ada orang tidak iman, setelah Nabi wafat orang ini iman. Imannya kan diterima. Artinya mati itu tidak menghalangi kelangsungan amal ya. Misalnya dulu sampean mbek wong tuane kurang baik, setelah meninggal baik, ini masih bisa merubah status Anda yang dulu akun liwalidaika menyakiti orang tua, bisa Anda berubah jadi barun liwalidaika. Dan banyak di antara orang-orang yang menangi Nabi boten iman nggih kathah. Mergo datane urung lengkap. Cara dekne. Mbah Mun tuh sering cerita ke kita, Ka'bul Ahbar itu menangi Kanjeng Nabi. Ini dereng purun iman. Beda dengan Salman Al-Farisi. Karena Taurat yang dia baca, Al-Hadis Susani Al-Nyasar bin Ato an Ka'bil Akhbar Qala Alamani Abi Toro Ta'ila Sifraw
wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhiluhu sunduk falamma mata bi fatahtu fa idzan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Nah, data yang dia terima mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Ketika melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika melihat muhayyahu, tampangnya Nabi, wajahnya Nabi, terojo perawaannya Nabi itu, ini jelas Nabi. Maulidu di Makkah sudah benar, wa hijratu bil Madinah sudah benar. Tapi zaman Nabi Sam itu ya Syria, Lebanon itu belum dikuasai Islam. Sehingga menurut dia ini kurang satu, karena kurang wa sultanuhu bisa. Sehingga dia akhara Islamahu, dia menunda Islamnya. Tapi sausai Rasulullah intaqala ila rafiqil a'la atau wafat, dipimpin Abu Bakar, akhirnya dipimpin Umar, Fatah Syam. Umar ini Fatah Syam. Terus dia Islam. Karena sudah memenuhi kriteria pada akhirnya sultannya Nabi, basis Islam Nabi itu di Syam. Dan Islamnya diterima. Artinya kan ketika Nabi Sugeng kurang baik, tapi setelah Nabi wafat dia jadi mukmin, dan itu juga mukminnya sah. Nah kira-kira gitulah analogi sampean sama orang tuanya ketika hidup kurang baik, tapi ketika wafat baik. Ini insya Allah merubah status Anda yang dari akon diwalidaika menjadi baron diwalidaika. Nah, kalau sudah baron ya mungkin abarro wa ahsan. Kalau sudah baik ya tambah baik. Terus ini kalau waos kersane angsal baru kayak kitab I'anatul Thalibin ini karangan Sayyid Abi Bakar Sato, Sohibul I'anah. Jadi kalau sanad saya Habib Ahmad semuanya sama, misalnya saya Mbah Maimun, Mbah Zubair, Ki Fakih Mas Kumambang, Ki Mahfud Termas, beliau menangis Sayyid Abi Bakar apa? Sato. Kalau di Sayyid Muhammad biasanya lewat abahnya Sayyid Alawi, Sayyid Abbas, itu sudah sama-sama ngaji sama Sayyid Zaini Tahlan. Jadi seperguruan dengan Sayyid Abi Bakar apa? Sato. Setelah itu Sayyid Zaini Tahlan terus ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini kita nggih mengke dipadosi teng I'anatul Thalibin juz 2 tengene kitab Janais. Niki lho wae mawon. Sampeyan ora usah takok hadis dhaif ta ora, ora pinter kok takok. Wah, takon maca malah bingung. Sesuai percaya saya Abi Bakar Sato, beliau itu orang alim alama. Mesti milih itu yang karena orang-orang seperti saya Abu Bakar Sato orang yang paling takut mendustakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka adalah orang-orang yang sangat yakin mangkadzdzaba aliyah muta'amidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Orang yang mendustakan Nabi jatain rokok. Kan nggak mungkin orang milih masuk rokok. Artinya kalau beliau bilang qala Rasulullah pasti tidak hizbu ala Rasulillah. Karena mereka mesti takut hizbu pada apa? Rasulullah. Paham ya? Artinya kalau memilihkan hadis pasti ya itu riwayat sing musbatah atau sing sabitah min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kula waca nggih. Niki sing gampang-gampang dadi sing pun kadung nakal, bapak es kadung mati. Niki jadi kesempatan napa merubah status napa? Bukan status WA, status niku. Status menyakiti menjadi baik. Khair menjadi baron. Yes, ini kan potongan-potongan rapati baron nih, potongan-potongan. Gimana nangel ngapi wong tua angel. Kadang di beda model. Wong tuane di versi kita punya apa? Versi. Wong tua kalau wasit. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya anna ar-rajula la yamutu walidahu wa huwa aqun lahumā fayatuwaha lahumā min ba'dihima fayatubahu wa minal barin. Fa'afadat hadhil akhbaru anna man zara qabra abawayhi kana baron lahuma ghaira aqin wala mudayyin haqqahuma. Jadi soal walhasil ini hadis favoritnya bapak kula. Bapak kula sering ngandani tonggo-tonggo. Tapi kula riyen zaman Bapak Sugeng nakal Pak Yai dan Bapak gak apa-apa ditebus saiki. Terus niki kesempatan anak kuburane bapakmu hilang lha iku sing ribet. Saking suwene ra dizaroi patoke digo bakar jagung ribet. Wes ribet kadang-kadang teng desa niku patok-patok niku mun ilang. Riyen digo kayu enten LPG mawon patok utuh riyen terus sering ilang. Wis baru kayak LPG do boten apa? Do boten apa? Ilang. Terus niki wonten cerita wali.
Mun taman rungokno mawon. Paham ya alhamdulillah, ora paham nggih. Alhamdulillah. Lho kula nggih seneng dhe murid goblok seneng kula sering motivasi. Kula nu ndek kanca santri sarang. Niku mboten nate maca kitab Mu'in apa Alfiyah, macane Sulam Taufik. Tak takoki, Kang ora tau maca kitab dhuwur-dhuwur. Mari nyanyi Mbah Mun Gus gak sopan. Jadi dekne goblok ku sengaja. Ora apik kiai ini pinter kok disaingi. Nah kiai ini pinter ya kene goblok wae. Dadi tawadhu lah. Mulane sampe nak goblok tak anggap bocah napa? Tawadhu. Ora kepengen saingan ambek apa? Kiai ini. Kok sampean elek ya tawadhu. Mergo Habib duwa beridu enak. Semua anggar Islam wis walana busra bisadin mustamirin daisan apa? Dan haitsu utina atoan sama al-fakhral mu'abbad. Jadi kita ini diberi resep Rasulullah yang luar biasa. Kowe digedingi wong yo ganjaran wong lebur dosa. Disenengi yo ganjaran di dongakno kurang apanya. Harmonis mbek bojo yo seneng jeneng harmonis. Nah lagi tukaran yuskitun nafaqah. Tukaran iki ora wajib nafaqoi. Lan nek nak kepen medhit tukaran terus. Mereka nak nusus iku yuskitun nafaqah. Penak betul. Jadi kena reso nafkah ibu bojomu picu supaya nusus. Engko nek rewel pure gugur nafkah. Cuma aku ya ora entuk jatah. Pokoke kula niku pengine iku wis pokok Islam iku enak ngono. Wis kula niku kepengin pokoke Islam iku wis pokoke sing nyaman. Pokoke wau kados dawuh Said Ali tadi asraqal kaunu biha jabi wujudil Mustafa Ahmad wali ahlil qauli napa unsun wa sururun qad tajaddad. Pokoke anak Islam ku seneng. Lara ya seneng lebur dosa. Sembok sehat ya seneng manfaat. Wis pokoke asik. Salat kok ngarep ya apik sop awal, kok guri agepe tawadhu. Lho riyen wonten wali niku dadi wali uga salat kok guri. Sing wali sop awal gak trimo. Lho kok salat kok guri kok dadi wali koyo aku. Sing sop awal gak trimo. Jadi saya guri peros bebek dadi wali kok guri. Dari inilah astahim nawa aku isin be pengiran wong sak aku kok wani madhep pengiran kok ngarep. Jadi gak pede semongso ora sampean kan krono males ora krono. Jadi waline ku mergo salate kok guri. Mergo isin ketemu pengiran kok cek sok parke wani kok ngarep. Tapi jadi dulu ini mau cerita mau sampean fatwa dari Gus Pak salat kok guri ku sunat. Oh, jadi fitnah tok sebenarnya. Tapi gak apa-apa misalnya sampai ngono tenan yo apa pancen wis kaslan, tapi mau cerita. Jadi nyaingi wali taat itu yo gampang. Kalau nanti mau tentang karangan kitab Habaib, ada wali yang tahajud terus ibadah terus. Ya saingannya wali sing turu ditakoki. Gusti saya ini tidak terima, kenapa saingannya wali yang tidur? Jawabnya pangeran unik. Aku sholat terus, ube aku oleh mati tenanan. Sawangannya aku piye. Ini dawai Allah. Nah, aku berhubung anggap aku apian terus ditinggal turu. Amina makri fanama. Dia tuh nganggap saya ini tidak akan pernah apa-apa. Maksudnya selalu baik-baik saja. Berhubung pengirannya sapian turuan. Terus ini bisa jadi wali. Naum so'e ibadah. Terus jadi wali ora kudu sing serius. Niku urusane wali-wali nopo? Serius. Memang ndak usah ngunus. Biasa wae. Bengak-bengak sih ngaten iki biasa. Biasa. Miso itu pertama dosa. Nek suwe wis dadi bahasa itu wis biasa. Kayak wong belah, wong Surabaya nang ketemukane jauh urip ta kon. Iku nak ning Jogja Solo kriminal, tapi ning Surabaya mboten to. Ngajak bojone, lho rong bojo lho. Kowe ku nang Solo wah kriminal besar ta kon. Nak nang kene biasa. Pertama miso haram, nek dadi adat yo ribet. Yo ribet. Mulane iki nak maknani wae lak wae hak bingung. Dimaknani miso iku kadang didhawuhna wong saleh. Dimaknani matur nuwun, wae lak kok maknani matur nuwun. Banyak riwayat-riwayat orang soleh itu ngendikan mbek muridnya wae lak. Lah kiai maknani bingung, dimaknani miso iki sing ngendikan wong soleh. Dimaknani matur nuwun, wae lak kok maknane. Ya sudah, itu kalimat-kalimat yang dulu agak masalah, lama-lama itu jadi adat.
Jadi sekarang usah ngaji ngono kedubur ini mau cerita mawon. Ini ngaji santai-santai ngono ini orang ngaji ra jelas. Wong kula yo diundang yo ditelepon dibajak ngoten mawon. Tapi barang apik itu wis apik wae. Cek bajakan cek asli anggar barang apik ya tetep apik tetep baik. Lho niki seksine wonten. Jadi kalau des yang jelas kalau senang ya, kalau senang akrab ya Habib Ahmad berkibi mbak ini kalau diutang kata tapi bukan utang duit bukan. Setiap call buyut saya yang mbahnya Mbah Hamid kan Hamid bin Abdul bin Umar, mbak saya Fatimah binti Idris bin Umar. Jadi setiap call beliau mbah buyut saya itu beliau mesti ragu. Ya akhirnya tak anggap diutang lah. Lah saya ikut itu sudah 4 kali. Jadi kalau mau nyaur 5 kali, mau susuk. Mau susuk. Jadi ngatur saya setelah ini mau aman, mau fahayu bi ahsana minha, mau susuk. Jadi mau bikin mau. Kalau ini kan rati perhitungan, namun kalau hitung. Terus kalau suwon, kalau wingi disuwun ngaos teng keluarga Padul Guwang teng Hajen kula nu mulang usul fikih. Kula niku pengagum usul fikih. Karena dulu Mbah Zubair, abaipun Mbah Mun pengagum usul fikih. Usul fikih itu satu ilmu yang menjadikan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku umat sing marhumah sing mubarokah. Mergi mungkin nak semua kita pakai usul fikih termasuk para malaikat. Ini sampai nak turu, itu radarani hada tarokat tahajjud, wahada tarokal witro, wahada tarokat qiraatul Quran, wahada tarokat qiyamul lail. Itu memang fakta. Setiap orang tidur pasti meninggalkan qiyamul lail, meninggalkan tahajud, meninggalkan witir. Tapi yakinlah, ketika anda tidur juga hada tarokal ma'asiyah, wahada tarokat dugem, wahada tarokat delok dangdut, wahada tarokal hibah, wahada tarokat kada, wagada. Maka kita harus membaca Quran secara sempurna. Wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Manam itu spesial karena di situ ada tarkul ma'asi. Tapi kalau kita tidak ngaji usul fikih, bawaannya hasud mbek suudzon. Turah turu ki kebut santri. Lha iku nak sing turu alim, di ngawur iki tarkul ma'asi. Jadi sampai harus bunyi juga. Ngawur iki jenenge tarkul ma'asi. Dan aku goblok yang ngono lho, ilmu ngono afate. Afatul ilmi dari kitab Ihya. Berhubung ora ada ilmu, yo ora ada afatul ilmi. Meskipun duwe afatul jali. Tapi kan gak duwe afatul ilmu. Mana ono kiai mau coba ulama suki ini nangis santrine tenang ae. Iku sing ulama iku aku ora ulama dadi santai. Wong ulama su dikritik nek Ihya santrine santai. Wong aku ora ulama. Akhirnya kayak ini sadar, saya kok tenang aja. Sak suwe ulama cek mlebu swarga, nak jual angel. Jadi kula suwun wae jenengan sing syukur ya nanti umat medhit, alhamdulillah. Karena ngringakno napa? Bisa. Kula nu bangun pondok iku rapati iso ngakhiri. Yo gara-gara kakan wong lumo. Artinya nak Gus ini arto nggih bangun pondok. Tak nggo pribadi ra mungkin ya, nggo wae ya masalah. Untung kalau di pekerjaan kata, kalau gak ada royalti teng kampus ya karena saya punya buku. Itu saja rezeki saya yang mengkas biadi. Ini relatif fleksibel kalau nganggu. Nah rezeki ngoten kan ribet, auditnya berat. Mulane Mbah Mun nggih bangun pondok terus, dari Mbah Mun dawuh nggih ngoten. Nek titip go bangun pondok, api lahiran yo ora iso titipe go pondok. Nah kadang-kadang kiai kepingine wong salam sampai 50 juta iku go pribadi ben iso polah sithik. Tapi rata-rata wong lomo iku nakalan, nak 100.000 pribadi anggere wis 50 juta munggah iku go pondok. Padahal karepe kiai itu gak ngono. Tapi mulane para wong sing lomo mbok yo mikir lah kiai juga banyak kebutuhan. Riyen zaman Nabi boten angger sahabat ngak matur Nabi isna ma badalak. Saniki boten purun nek di atas 50 juta nggih. Malah kadang saking medite, ya ibu toh nopo keramik, ditekakno keramik. Kiai ini rantok fi kok toko bangunan. Ngrembak keramik. Jadi saya ribet-ribet. Niki Mbak Mas Duki paling pengalamannya nggih sami nggih. Sami Mbak nggih. Jadi strategi ribet nih. Ya sama nak kepengen seneng niru kula nggih wae. Wong medhit itu hikmah gede. Hikmah kanggo kita karena meringankan hisab. Dikai tiyang hisab berat gitu. Kula mbayangno sing salam templek kula 10 juta. Suatu saat kok mlebu neraka kula barno mesti protes.
Wih oleh Gus tau tak salami template 10 juta kok aku bener kok bebar. Padahal kalau apa nulung ya udah ketembung ya abah. Ribet kan. Ribet. Maksudnya kalau kepengen santri-santri terdidik lah, ora usah dadi kiai gremeng, mungkin medhot kabeh. Wong kene gak peduli kiai, enggak peduli itu bagus karena ngeringankan apa? Bisa. Baik kalau suwun. Jadi hidup itu nikmati. Mana wali-wali riyen itu rileks, dia santai karena memang kayak dawe kitab hikam ilahi kefala tahsunu ahwali wa bika qomat. Kalau bahas ngene sarah-sarah mengharokati buatan latu hasinu ahwali tapi ilahi kefala tahsunu ahwali wa bika qomat. Gusti apapun yang terjadi pada saya itu semuanya baik. Piye-piye nu kabeh kersane jenengan. Mane jenengan misalnya jadi wong lanang dimarahi bojo terus itu bagus. Orang kayak sampean bisa amal apa ketika rukun, ketika harmonis iso tandolakno ning mall. Enggak bisa. Nyenengno tuku Ferrari enggak bisa. Satu-satunya ganjarane sampean diujar-ujari sabar wis iku. Itu cara kamu jadi wali. Lewat jalur sabar diomeli. Wis iku wae. Gawe takarrub ila Allah. Dadi matane waso baru lilladzina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Nah sama anak rukun niku untuk menjadi ibadah harus sedekah, harus servis. Kamu bisa apa? Nah itu agama Islam. Agama Islam itu agama yang semuanya enggak dianggap problem. Coba kalau kamu hidup di Korea Utara, masyhur itu kalau orang sudah jadi problem negara ditembak dihabisin. Orang punya penyakit menular dihabisin. Kita barokahnya Islam yang sehat ngurmat sing loro di keyakinan tuh kafaratut dzunub. Yang rumat di keyakinan niku ibadah. Jadi hadatin ja'a bisurur wa bil makruh agama ini semuanya itu solusi. Pokoknya enak. Wes enak gampang, pokoknya nyaman. Mati ge ngoten ki nak, kula masuk Ki6 serawat mati. Mati itu menurut Nabi itu enak. Wa maj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Nak urip sanggup bae potensi nambah kebaikan. Wal mauta rohatan li min kulli syarr. Apapun baiknya kita sekarang itu masih berpotensi nanti tidak baik. Kalau sampean ingin mesti gak bisa berbuat jahat lagi, caranya apa? Mati. Jadi mati itu akhir dari segala keburukan. Jadi kenapa mati? Alhamdulillah Gusti, meniku mun bener saged polah Gusti pun mati ya. Jadi nanti kematian Anda adalah rohatuka min kulli syarrin wa min kulli maksiatin. Tapi hayatuka adalah ziyadatun fi kulli khair. Jadi Islam itu melihat sesuatu itu gampang. Jadi sudah kalau watawafani maka nanti wafat khairan di. Ya sudah kalau ya sudah pokoknya ini ini maka nanti hayat khairan di watawafani maka nanti wafat khairan. Tapi kita ini karena marahi pangeran itu semari ribet. Gusti, ampun mati riyen Gusti. Kulo dereng nate mapan, dereng nate suka kok mati. Rugi kulo Gusti. Lho kowe ning donya ku ora napa, ora melok di donya kok melok. Cara bapak kula nak didik kula. Wong mikir donya goblok-goblok wong. Ora melok duwe kok dipikir. Itu bapak nak nyontokno gini, dulu mobil mewah itu BMW. Ada orang punya mobil mewah BMW. Iku pajeke piro, terus nak bane rusak gendine piro, spione piro. Kowe ra melok duwe tapi melok mikir. Itu goblok apa? Goblok kan. Lah dunya ya padha, dunya kowe pangeran, ora melok duwe kok mbok pikir. Wis ben. Mulane cara hikam ya sudah fafa widil umur ila mudabbiriha ya wis dunya kok ana sing duwe rupa-rupane Allah taala. Nah sampe ra melok duwe kok mikir tunggale sampean ditongko di Alphard. 1 miliar 200 pajaknya 12 juta. Nak spione rusak regane 4 juta. Piye carane? Ora perlu duwe kok. Mikir. Niku goblok opo pinter? Goblok. Lah sampean mikir dunia wis kira-kira kok ora melok duwe kok mbok. Mikir. Nah, mulanya Islam mengajarkan tawakal, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa ufawidu amri. Kulon kadang terjebak didikane sampean, kadang kepengen mikir dunia. Kulon kan termasuk kerja teng kampus, kadang ngono rapat para pakar. Kulon rapat iso mikir macam kulo kiai, maksudnya ku yo mergo jadi beda ya, nubuah dengan kecerdasan itu beda. Nah, ini yang terakhir kalau cerita sambil ngenang Syekhina Kiai Haji Maimun Zubair. Beliau dekat sekali dengan Habib Ahmad. Mbah Mun nanti cerita.
Salman Al Farisi ku yo hebat. Jadi di ide Khandaq ku hebat. Kita tahu ketika perang Ahzab niku Nabi dikepung kufaru Quraisyin musyriku Makkah wa nasara Najran wa yahudu Khaybar. Jadi ada hisbun min musyriki Makkah wa hisbun min nasara Najran wa hisbun min yahudi Quraidah wa banin Nadir. Mulane diarani perang napa? Ahzab. Jadi di Quran ndak amarang perang Khandaq tapi perang napa? Ahzab. Secara teori Nabi mesti kalah karena dikepung. Karena mesti kalah itu Nabi rembukan. Sahabat tidak ada yang usul kecuali Salman Al Farisi. Terus beliau ngendikan di daerah kita, maksudnya Persia, kalau perang tidak imbang itu bikin Khandaq. Ukurannya kuda terbaik tidak bisa menculok. Bikinlah Khandaq. Sekarang masyhur itu ada Khandaq ya, di Madinah. Nabi ini mental mawon nggih santai mawon nggih setuju. Nabi itu legowo ada ide cerdas cemerlang nggih. Setuju. Nikmah maro'aita itu pendapat yang bagus sekali. Nabi santai setuju. Tapi Nabi makomnya itu sudah nubuah. Dan itu lama entah berapa kadarnya pun tetap punya ulama warasatul anbiya. Nabi santai. Nah ternyata betul Khandaq itu hanya bisa menahan musuh. Tapi kata orang-orang kafir yang zaman itu dipimpin Nabi Sufyan, kuatnya Muhammad nganti sepiro dikupung sampai 26 hari. Lalu itu wah, pokoknya nanti pasti kelaparan. Betul orang Islam sudah mulai kelaparan. Masyhur kan? Sampai jadi mukjizatnya Nabi ketika dahar di Jabir bin Abdullah, satu kambing kecil cukup untuk makani pasukan perang Khandaq atau perang Ahzab. Yang paling saya kenang dari Dewi Mbah Mun itu begini. Saya masih ingat dulu kalimatnya seperti ini. Tidak saya tambahi, tidak saya kurangi. Tapi pangeran gak terima. Nabi-nya kalah cerdas sampai sahabat. Aku masih ingat kalimat itu. Pangeran gak terima. Nabi-nya kalah cerdas sampai sahabat. Jadi Khandaq itu hanya bisa menahan musuh, tapi tidak bisa mengalahkan musuh. Karena Nabi ini mufawwid ilallah, Nabi tawakal sama Allah, fa'arsalna alaihim riha wa junudal lam tarwan. Akhirnya Allah yang turun tangan. Ono lailatin barida, lailatin muslimah. Ada rihan bari dan rihan asifan yang semuanya meluluh lantakan orang kafir. Sampai Abu Sufyan memutuskan pulang. Saya semua sejarah sepakat. Abu Sufyan CS pulang itu karena Khandaq apa karena rihan? Ya, artinya gini, tafwid itu makomnya di atas ikhtiar. Tapi Nabi legowo meskipun makom beliau nubuah tafwid, yang ngergani pendapat sing syariat. Habib Ahmad itu maskeran yo gelem, boten nggih purun, nak maskeran yo ikhtiar, nak boten nggih tawakal. Pokoknya tidak. Terus pokoknya urip itu juga gampang. Enak mau. Nah, nak sama nih ngono iku eksistensi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku eksistensi sing napa wali ahlil kauni unsun wa sururun qad tajadda. Jadi semua ajaran Nabi itu membawa unsun-unsun itu kesenangan yang asik. Ki Jawa nak manani aring-aring itu asik. Wa sururun qad tajadda. Ya seneng. Kalau sampean ngaji kula seneng, ketemu kiai kula ora seneng, ya sampean nganggur ya seneng wis. Wis pokoke asik kok. Asik. Sing ribet nak kiai ketemu rondo ayu kula sering ribet. Mergo rondone ndelok wajah kiai ibadah, kiai ndelok maksiat iku ribet. Mulane ribet. Kulo sering ditamu ayu-ayu yo ribet. Ribete wae kono ndelok kita iku ibadah. Kene ndelok iku. Semoga disepuro pangeran. Tapi kalau cerita, soalnya kalau kepengen orang Islam itu seneng. Seperti mawon agama ini kompetitornya banyak. Wong nganti maksiat itu mergo golek seneng. Kalau kita mengawal taat dengan tidak seneng, saya khawatir daya tarik taat itu hilang. Ya wong nganti maksiat mergo golek seneng. Makanya kita harus usahakan taat itu seneng. Makanya Nabi kalau nyebut sholat itu roha. Arifna ya Bilal, arifna ya Bilal. Bilal ayo nang sholat, aku benang seneng. Wa qurratu aini bis sholat. Jadi ibadah itu harus latih rileks, latih seneng supaya ini jadi pesaing maksiat yang lebih baik. Kalau ibadah ini problem, nanti orang nyari kesenangannya pakai solusi maksiat. Makanya ibadah itu harus ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Istighfar ya seneng. Wis ra disepuro lah istighfar wis. Meskipun untuk kabar ra disepuro, tapi kan seneng. Karena sudah abdiyah wal ubudiyah, sudah ngerasa kawulane Allah tenan minta ampun. Ojo kok bar istighfar di sepuro ta ora. Nah ora aku rak rugi. Memangnya pangeran kancamu dagang apa? Ada untung rugi. Ya enggak usah begitu. Memang seharusnya hamba yang dosa itu istighfar. Soal ditampa boten wilayah Allah
taala dan kita husnudzon Allah ghafurur rahim. Seniki ngaji kula sampean ngandel nggih monggo mboten ya ngawur tenan maksude ku diwacana kitab sira ngandel. Tapi kula suwun apa yang saya bawa ini teng kitab I'anatul Thalibin kula baca, kula bawa supaya jenengan yakin hakul yakin yang ditradisikan Kiai Mas Duki, Kiai Miftahul Ahyar dan tokoh-tokoh NU ziarah teng wong tua itu tidak main-main. Itu supaya mengkafaroi yang jangan-jangan ketika beliau hidup kita kurang baik. Yang bisa merubah status itu hanya apa? Kita ziarah ke beliau-beliau. Karena hadisnya tadi siapa yang zaman hidup akon liwalidayhi, ketika setelah beliau-beliau wafat kita ziarah, itu nanti status itu diganti apa? Baron liwalidayhi.